Hmaisa bik ah hi bantuk caanṭha le sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang ka thangṭhat. Bible Cathiang kan rel lai i Nehemiah dal khat caang khat in caang li caang thum tiang kha kan rel lai. Hakalia fapa Nehemiah bia. Kum kulnak kum Kislev thla i Susa khuapi chungah ka um lioah ka unau Hanani cu Judah ram chungmi cheukhat he an ra. Cun a nung rihmi Judah mi salchuak hna kong le Jerusalem khua kong kha ka hal hna. Cun annih nih an ka thawh i, Saltannak chungin a luatmi khika ram i a nung rihmi hna cu harnak nganpi chung le ningzahnak chungah an um ko. Jerusalem kulhnak vampang cu a cim dih i a kutka hna cu mei nih a hrawh dih hna, an ti. Dal hnih caang 18 ah. Cun ka Pathian kut ka cung i ṭhatnak caah ummi le siangpahrang nih ka sinah a chimmi bia hna kha annih cu ka chim hna. Cun annih nih an i thawh i, "Tho u law, sa u sih," an ti. Bawipa nih Cathiang kan relmi kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh. Jerusalem cu kan theih bantukin Judah miphun caah cun an khua, an khuapi, an khuapi a si, an khualipi a si. Cun siangpahrang David le Solomon le siangpahrang dangdang hna an tonak, an ṭhutdirnak hmun a si ti zong kha kan hmuhmi a si. Cu hlei ah Psalm number 87 caang thum kan rel ahcun Pathian nih nangmah kong a chimmi biasunglawi cu ngai tuah, maw Pathian khualipi ti. Jerusalem cu Pathian khualipi a si. Zion tlang cung i Pathian biakinn temple nih Bawipa Pathian cu Israel miphun sinah khan a um ti kha fiang tein a langhter a si. Cun Jerusalem hi Judah miphun caah cun an innpi, an innpi a si. Miphun innpi a si ti kha thei ṭhan u si law. Zeitluk in dah Jerusalem hi Judah mi Israel miphun caah a sunglawi, zeitluk in dah a biapi ti kha Psalm number 137 caang khat in caang ruk kan rel ahcun fiang tein kan hmu. Babylon tiva hna kam ah cun kan ṭhu i Zion kan ruah chel paoh ah kan ṭap tawn. Kan pawng i ummi i hliamkung hna ahcun kan ṭingṭang kha kan bah tawn hna. A kan tlaitu nih khan hlasak an ka fial i kan i nuamh nakhnga Zion hla kan sakpiak u an ka ti. Zeitindah Bawipa hla cu miphun dang ram ah kan sak khawh lai? Jerusalem, nangmah kha kan philh a si ahcun ka orhlei kut hi car seh. Nangmah kha kan hngalh camcin lo i kaa lawmhnak sang bik ah kan chiah lo ahcun ka lei hi ka dang ah i beh seh. Mah hi hla nih hin Jerusalem cu Judah miphun caah zeitluk in dah a biapi ti kha fiang tein a langhter si. Le Jerusalem cu kan theih bantukin hrawh a si i a miphun zong cu ramdang ah Babylon ah sal ah hruai an si ti kha kan hmuhmi a si. Cun a neh hnu ah Nehemiah caan chungah hin Persia ram uktu siangpahrang Artaxerxes umnak khuapi Susa ah Susa ah Nehemiah zong kha a um ve ti kha kan hmuhmi a si. Cun Jerusalem in a rami an hawile cheukhat hna kha Nehemiah nih hin a dothlat i Jerusalem kong kha a hal hna. Cun an lehnak kha Bible Cathiang ah kan relmi kha a si. Mah cucu Nehemiah nih a theih tikah khan a lung a rawk ngaingai, a nuam lo ngaingai. Bawipa hmaiah rawl ul in thla a cam, a ṭap ti kha kan hmuhmi a si. Jerusalem a rawhnak hi a khuapi lawnglawng kha a rawk a hrawh si loin mah hi nih hin a kentelmi cu thil tampi um. A pakhatnak ah cun an ruahnak le ruahchannak vialte zong kha hrawh chih a si ti kha fiang te kan hmuhmi a si. Cun a pahnihnak ah an zumhnak zong kha hrawh chih a si ve fawn. Cun a pathumnak ah cun miphun nunphung culture le an sinak zong kha hrawh chih a si ve fawn. An lung a derthawm, an thin a phanter. Mah cucu atu ah kan miphun hawi Thantlang khua khangh hrawh a si hnu ah mi tampi an rak zaam hnu ah mah hihi an tonmi cu a si ve ko ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah cun nihin ni ah kannih hna rian tampi kan ngei. A sersiam ṭhannak dingah hin kannih hna unau rual hna nih hin rian tampi kan ngei ti hi kan in theiter duh a si. Zeithla kan Jerusalem ser ṭhannak dingah rem ṭhannak dingah cun zeithla kan ṭuan lai, zeithla rem herhmi cu ti kha point pathum in ka van chim ta lai. Pakhatnak ah cun Pathian kan zumhnak, Pathian kan zumhnak hi sersiam ṭhan a hau. Pathian he kan i pehtlaihnak hi sersiam ṭhan a hau. Judah miphun kha Babylon ram ah sal an um hnu ah khan an Pathian Jehovah an biak tawnmi cu Marduka Babylon pathian hna nak i thil ti kho lo deuh in mi cheukhat pawl nih cun an ruat. Cucaah cun biaknak lei zongah Jehovah bia loin Babylon pathian hna cheukhat nih an rak bia. Cu bantuk cun dirhmun ṭhalo ngai in an dir a si. Jerusalem hrawh a si ah hin temple zong hrawh a si i Pathian sinah raithawinak an peknak biakṭheng zong cu hrawh a si chih. Nihin ni ah Laimi hi ka hmun mi um kan si zongah a hmun dang ah ralzamnak hmun i ummi an si zongah kan zapi te i ṭha te i ruat ding a herh tukmi ka timi cu Bawipa kan biaknak biakṭheng raithawinak biakṭheng kan lungthin hi atu ah hin sual nih a hrawh cuahmah cang. Cucaah cun Pathian he kan i pehtlaihnak, Pathian kan biaknak hi hrawh a si chih i Pathian aw zong kan thei kho ti lo. Pathian biathiang zong kan thei kho ti lo. Pathian aw zong kan thei kho ṭhan ti lo. Zei ruangah dah kan ti ahcun Pathian kan biaknak, kan raithawinak biakṭheng hi a hrawh a si caah a si. Mah hi kan rem hmasak a herh. Miphun damnak ah atu ah hin ram ṭha selaw, kan ram ṭha selaw sersiamnak dingah zein thla hram kan thawk lai. A biapi bik cu a pakhatnak ah Pathian he kan i pehtlaihnak, Pathian kan zumnak hi sersiam ṭhan a herh hmasa bik a si ti hi nihin ni ah kan theih a herh. A pahnihnak ah cun kan holh nunphung hi kan rem ṭhan, kan kilven, kan ṭhanchoter a herh tuk. Cu hlan ah Lawngtlai Laimi cu kan hawi cheukhat sin ka chim bantukin Lai Lawngtlai Laimi cu Lai phun ṭannak ah cun kan ṭan tuk natein holh kan thiam lo mu. Mah kha lio ah khan kan i bochan ngai cu aw Laitlang ah Chin Hill ah Laiholh a hmangmi kan miphun hawi tampi an um rih ko. Kan Jerusalem cu khikhi a si rih ko e. Annih nih khin holh nunphung zeikip khi an dirpi rih ko e ti kha kan lung ah ummi si. Kan bochan tuk hna. Sinatein atu ahcun mah cu zong cu hrawh a si cang. Ṭhek an si. An zaam. An kalnak kip ah Mizoram a rami pawl zong khi zoh hmanh u ka lu ka khuaruah har. Thlakhat hmanh a rauh thlakhat hmanh a rauh hlan ah Mizo holh an thiam colh. Lawngtlai ah ralzaam ummi hna cu Mizo holh thiam nawn i an bia an chim cu ka uar bak hna lo kei cu. Ziah Lai holh in na chawn nan kan chawn lo ka ti tawn. Lai holh khin hong kan chawn hna seh, kan cawng ve hna lai ti kha kan ruahmi cu a si. Nihin ni ah Machi zong hi kan rem ṭhan a herh tuk. A pathumnak ah cun a khua zong khi, a ram zong khi kha nai ah Thantlang peng conference kan tuah. Zeitin thla Thantlang kan rem ṭhan lai ti kha kan ceih cuahmah a si. Atu USA kan nau kan tefa engineer a mithiam cathiam tampi an um. Mah hna nih hin an rian cu an rak ṭuan an ṭuan te, te ko lai ti kha ruahnak ka ngei. Le mahi rian nganpi Jerusalem sersiam ṭhannak dingah hin zeithla kan herh, zeithla kan hmanrua, kan hriamnam ding cu si te lai. Pakhatnak ah cun Pathian kan sinah a um a herh. Pathian kan sinah a um a herh tuk. E, Nehemiah kha kan hmuh bantukin Nehemiah cu sal a si ve ko. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian cu a sinah um caah siangpahrang Artaxerxes lung a tong i duhsaknak a hmu. Cucaah cun Pathian nih a rianṭuan dingah Jerusalem sersiam ṭhannak kongah khan a fial, a fial, a fial khawhmi kha a si. Zei ruangah dah mah cucu can kan ti ahcun Pathian a sinah um ruangah khan a si. Le Laimi zong UN ah kan ti, US cozah ah voi tam nawn bia kan chim maw, advocacy kan tuah a si ko lo mei. Sihmanhsehlaw kan herh bikmi cu Bawipa Pathian kan sinah a um hi a si. Pathian cu kan sinah um ko, a um, a um ko lo mei? A um ko e. Sihmanhsehlaw mah hi rian ṭuan ding hin, mah hi rian thiang ṭuan ding hin Bawipa umpinak, lamhruainak, lam hmuhsaknak, Thiang Thlarau umpinak hi kan herh tuk hringhran ti kha nihin ni ah ka chim duh. Bawipa Pathian kan sinah um cun kan tei te ko lai. Cun a pahnihnak ah cun kan ralthuam ding cu, kan hmanrua ding cu dawtnak hi a si lai. Dawtnak hi a si lai. Dawtnak hi biapi ngaingai. Nehemiah nih a ram le a miphun a dawt tuk. Biakam hlun kan zoh ahcun Pathian nih a rian thiang ṭuan ding a thimmi hna hi miphun dawtmi an si. Miphun aa dawt lomi cu Pathian nih a hmanrua hmang kho lo. A fiang tuk hihi. Cucaah cun miphun dawtnak kan ngeih a hau. Pakhat le pakhat kan i dawt a hau. Bawi Jesuh Khrih nih vawlei a teinak hmanrua cu dawtnak a si. Khamnak a kan peknak zong kha dawtnak ruangin a si. Nicky Cruz tuanbia kan thei ko lai. Nannih cu USA nan um le Mau Mau gang leader si ti kha kan thei. A lungthin a hak tuk. Sihmanhsehlaw Pastor David Wilkerson nih Bawipa nih a dawtnak kong a chim. Jesuh nih an i dawt tiah a va chim hnawh. Mah cu nih cun Nicky Cruz lungthin kha a thleng a si. Tehte a khanmi testimony a chim cu hihi si. Pastor David Wilkerson nih khan namte maw, meithal maw, hriamnam dang in hong ka tong selaw chikkhat te ah ka that lai a ti. Sihmanhsehlaw ka hman bal lo hriamnam dang dawtnak in a ka tuk caah ka celh lo, a ka tei ko a ti. Nihin ni ah kan rianṭuannak ah sersiam ṭhannak ah kan hmanrua ding cu dawtnak hi a si. A pathumnak ah chaw le va pek in chaw le va pek in tu tiangin nan ṭuan cuahmah, nan ṭuan cuahmah. Nan thazaang a ba tuk. Cheukhat pawl cu overtime in nan ṭuan. Zei ruangah dah kan ti cun ram le miphun caah nan ti. A sunglawi tuk hringhran. Sihmanhsehlaw mah hihi ruat ve ko u. Fak ngai i a thaba ngai i rian nan ṭuanmi kha mah kha ka ram le miphun caah nan sunghnak a si ve ti kha kan i theiter duh. Facebook ah hin ka zoh tawn le miphun ralkap kan nau le a thimi ruak ka hmuh tikah hin ka lung hi an ka tong tuk tawn le mah cu tikah cun mah hihi ka lung ah a rak chuak tawn. Nagaland ah Kohima ah khin War Cemetery ah thlanlung ah hin hiti hin an ṭialmi a um. Vawlei ralpi chuah Second World War lio ah khan Allied Power le Japan ral hna an i do. Japan ral nih khan India kha rak lak a tim, rak luh an tim. Mah cu tikah cun biatak tein an i phomh, an i kap. Mirang pakhat ralkap a thih lai ah hi bia hi a chim an ti. A origin kha cu a phun dang deuh a si i, "When you go home, tell them of us and say, for their tomorrow we gave our today," ti kha a si. Nan tlun tikah hi bia hi, hi thawng hi va than te ne u. Kannih cun nan tefa hna caah kan nihin ni caan kan pe, kan nunnak kan sung ti a si. Ka leh ning kha makha nak i dawh deuh kha kan pastor pawl cheukhat nih hong kan bawm seh la mu. Cu bantuk cun kan ramdamnak ah mino te te nih an nunnak an pek. Nihin ni ah kanmah pumpak in kan kal kho ve lo, sihmanhsehlaw ral kan dohnak cu, kan sersiamnak hmanrua cu kan rianṭuannak in chaw le va kan pekmi hin a si ti hi nihin ni ah a thar in kan theih a herh. Zei ruangah dah kan miphun nih hi bantuk harnak hi kan ton? Cikhat te democracy kan hmuhnak zong ah khan, kan hmuhmi chung zong ah khan hmasawnnak kha muthla bantukin a zuan in an zuang le ziah hme mah hi a tlun ṭhan ti kha ruahnak a um tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih hihi a siang rih ko ee. Kan miphun hi harter a kan duh caah a si ti kha ka lung ah fiang ngai. Salm number 103 caang ah khan kan nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah kan no peng i mupi bantukin ka ṭhawng ti a si. Mah hihi New International Version ahcun "Who satisfies your desires with good things so that your youth is renewed like the eagles," ti a si. Mizo Bible ah hin i ka cu thil ṭha in a ti tlai ṭhin a, cutichuan i tleirawl na cu mupui anga siam thar in a um leh ṭhin ti a si. Mupi hi Judah nih an ruat ning ah hin an dam chung kum hi kum 40 a si an ti. Cucu kum 40 an phan hnu ahcun an hmul hna hi a chah tuk hi, an hmur zong hi a kuai tuk, a kuai tuk cang. Cun an tin zong hi a sau tuk i a kuai tuk. Cu tikah cun rawl hna hi sa zong an tlaih kho lo mu, rawl ṭam in an um. Cu tikah cun mupi nih duhthim ding pahnih lawng a ngei. Pakhat cu thih lawlaw a si. A pahnihnak cu ser ṭhan, i ser ṭhan kha a si. I ser ṭhan dingin tlangpar ah, tlang sang tlangpar ah a kai i mah cu tikah cun lungpi ah a hmur kha a toh a toh i tikhan a hmur kha a tliak, a kuai maw. Cun a hnu ah khan hmur thar a rak chuak. Cun hmur thar a chuah hnu ah khan a tin kha a cik a cik i cun a tin vialte zong kha a cik thlon, a cik thla dih. Mah cu hnu ah cun tin thar a rak chuak. Cun a hmul vialte kha a thlong dih, a thlong dih. Mah cu a hram a thawh in hmul thar, thla thar, tin thar vialte a cor tiang kha ni 150 a rau an ti. Mah cu chung cun rawl pakhat hmanh a ei kho lo, rawl a ei lo. A fah ning cu a fah ning cu a tuar tuk. Sihmanhsehlaw mah cucu a dih cun kum 40 dang kha a dam kho ṭhan an ti. Kum 80, kum 40 dang ding kha kum 80 a dam kho an ti. Nihin ni ah hi bantuk harnak kan tonmi hi kan miphun sersiamnak ah an Bawipa nih a kan ṭhawnternak dingah a tinhmi a si ti hi kan lung ah fiang selaw Bawipa Pathian hi kan lei ah a ṭan khawhnak lai amah hi bochan hna usih, amah hi zum hna usih, biatak tein a rian hi ṭuan hna usih ti kha nihin ni ah kan in cah duhmi si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko seh.